Yn Tyne, y cyntaf i ennill y dwbl, siw deimlad yw e? Dim, oedd yn rhywbeth o'n i ddim yn ddisgwyl lle wrth, dydy rwy'n i'n meddwl yma beth wrth drio am y tro cyntaf. Mae rhywun ryddedd ychwanegol, falch iawn. Mae'n rhyfedd meddwl hefyd, hanes hir yr Urdd, yr holl feirdd sydd wedi trio am Cadair yr Urdd yn y gorffennol. Mae rhaid bod hwnna'n deimlad ond hefyd ystyried yr holl feirdd. Yndi, yr goron am ryddiaeth ar gadair am ddarluniaeth yr Urdd wrth gwrs, felly rwy'n gallu dadla bod mae'n gen i ddau ddisgyblaeth o fanna, ella bod o'n mynd syndod, bod o'n wedi cymryd spel lle ond Diana, dwi'n falch ofnadwy fod yr gyntaf. A wrth gwrs gys ti feirniadaeth hael iawn, nes ti nath nhw ardal, di'n feistrolgar, beth ti'n meddwl o'r feirniadaeth gys ti? Do, mae wastad, pan ti'n dod i'r brig mewn rhywbeth fel yma, dwi ti'n gwybod tan y dydd be mae'r feirniadaeth yn mynd i ddweud, lle. A wedyn mae'n rhyddhad wrth i Iestyn yn y gynulleidfa'n gwybod bod chdi'n mynd i godi y munud. Ffiw, maen nhw wedi dweud pethau da, ac fe dres i'n mynd ymlaen wedyn efo mwynhau fy nwrnod. Dim fatha, mae'n un o'r ffistadlu, da ni'n cadeirio fo achos bod o'n addawol. Oedd o'n, a gan ddau fardd dwi'n parchu fel rhywbeth, dwi'n ychwanegol at efo.